Kaitorni hamri. Manai norok Kaitorni hamri. Abelno nasigwi naidi. Kaitorni hamri manmani. Kha kuar bai khe bole Kaitorno yapharmani. Abo hai khe nwngbo Kaitorno yaphar khe nokha phiyogwi hamri rwjaknai. Abo hai khe nwngbo Kaitorno yaphar khe nokha phiyogwi hamri. Belai khe uanama singcha. Omo hai gothona rok. O ha yango thana kok tongmani si. Yang si direct khaisi wngkha ba. Belai khe uanama singcha ble. Hikai khoroksa borok BA pass khai khaiwi oro tabuk bo motamoti songsar khai tongmani. Tini bihik bo thwijak ka bo thwijak. Bihik bo thwijak ble. Bihik bo thwijak. Bwsa nang abo. Bini bwsa bo tong? Pregnant. O pregnant ta, belai uanama singsa. Abo kok kwrwi oro phaikhe kok se bondo wng thango hai se. Bongni o nuk, nuk. Belai hambai. Belai kheno bongni kwpal birman. Belai kheno hamas thangna naio. Norok bai kok sana swkang o jaga phaikha hwnkhe. Chini takhuk tei bukhuk song oro borok thanai mas ni o tarik wngkha 20, 21 ni horo yakung yak mamui songwi chagwi yakui borok thulainani emon position naharnani nai tongmani jora. Mo Gardang kami, Santir Bazar sub division kwlaio. Oro no o hatai, o hatai kwagwi phaiwi borokno bongni sakao sinjak twi thangkha, nok soho. Aboni loge loge thik tei khoroknwi khoroktham bo kwchai tongmani, je kwchayarok borok khub kosto khlaiwi bini bupha bwsano bachirina bagwi kwsa twsa chabai, yakung yak kwsa chabai khub kosto khe tikhlai narwkha. Kintu bakirokno tei oro narwk manliya. Borok ses porjonto joto hap khopjagwi orono langma chorbaikha. Obo khwnawi to hasteni kwbangma lukurok phaibaikha. Chini bubagra bo phaikha, MP phaikha. Tai kwbangma chini jara borok tamni bono luku chongjak adong rok bo phaibaikha, amchaini borok rok bo naiphaibaikha. Tei chwng tini oro phaikha. Omo hai kheno Debipuro chwng thangkha, aro bo nukhung khungsani si khoroktham, aro chini Chakma khoroktham, borok bo hai kheno thwijak kha, aro bo chwng thang phaikha. Belai kheno bwkha nangmani kok. Chwng tini obono nongni bisingni sana muchungo sorkarno tai chini lukurokno aswk mura hatai tola rogo nok huk rok ta khlai lai sidi, karon agini environment bai tabukni environment khe pherwi thangkha, poribesh pherkha. Agi buphang kotor kotor tongo, wa kwbang tongo, o hano romwi narwgo borok, bongni yarwng bai, tabuk yarwng yaksa kwrwi khana, abo bai wngwi mankha na. Oboni bagwi chwng tini koinai, chwng omo tini chubanani bagwi phaio, chwng khe chubai kwlangnai, mairum maikha, ri chum, kisa misa thwinai nukhungno kisa misa khori rok yapharwi kwlangnai. Boni bagwi chwng borokni mo aswk bipod apod kwlai tongmani jorao oro mai bo kani kani mai nosto wng thangbaikha. Oroni ha, yangni ha jotono tola thangwi pura mai kaham kaham bo nosto wng thangbaikha. State government ebong chwng ADC government saka je nok baijaknai full damage, borokno chini bubagra badino saka chwng tin rwnai, rajya sorkar hwnkhe nok rwnai, 1,20,000 rwnai, Abo jehetu phan sok tongphaikha, abo tai bisi lerya. Thwijaknai nokni borokno kintu already bongni account o rang dajakkha. Tai chini bubagra bo bongno 50,000 khai family o borok 50,000 khai bongno chubajakkha. Koyek din age no borok Rajbari o thangwi raja to phaikha no, aboni pore oro chwng oro bo nukha je aro thangwi borok rang rok drop khaikha. Aboni bagwi chwng teisa ang haino hai koinai. Tripura hasteni kwbangma NGO tongo, maya gwnang, kha gwnang, chini lukurok kwbangma tongo, phaidi. Omo hai jorao no chwng chini lep salemni phano chwng bwtwi poribar o kamini amchaini bororokno ta phano jara masa maningya sorkari hinwi bwswk rwnai tei koidin rwnai, koidin rimani pore khe bondo khainai. Haiphano je mantwi chwng jodi no borokno chwng jodi chubai mankha, chubai mankhai chini borok belai kheno hamnai. Hinkhe boni bagwi kwbangma borokno chwng nukha, hambai maro chini borok, chini kungthai bararok Tiprasarokni bisingo 1 lakh rok porjonto, 50,000 rok amtwi rok thangwi nai joma rino chini Naran no nukha dino. Bihik no twlangwi nai 50,000 bini ja jimani rok rwma rok chwng nugo, hambai ma rwo. Chini bubagra no belai belai hambai. Bini sak baithangni rang 10 lakh to rikhano, plus jara thwinai rokno wansa thuruksa Manipuri hinwi kwrwi bo je khotigrosto wngnai rokno bo hai khe berai rwi tongo. Aswkno jotono kobogo phaidi, kha thansa khai, kha baksa khai, yapri baksa khlai, chwng jara oroni klai tongnai rokno chwng chuba laiyanw.